Bânnya' toko nèka essèna lengkap kèng dâ' rèng mellè. Bâdâ toko sakadhâng sè mellè ka'dinto mara rabu abâli. Saporana kosong, saporana kosong. Kèng bânnya' rèng lè-mellè. Saporana kosong sanèka. Lah nèka berarti ka'dinto bâdâ sir. Ka'dinto bâdâ rahasia. Mangkana paraddhu ka'dinto ghâlânon. Paraddhu ka'dinto ta' ghâmpang. Torè, ghulâ matora ka panjhennengngan, panjhennengngan malè paham. Sampè' bâdâ para rabu, ka'dinto carètana kadhi ponapa orèng ka'dinto mènabi dhârâka ka ghuruna. Ka'dinto ternyata palèng sakonè' tello' musibana. Tello' musibana. Ghulâ mangkè duwâ' riwayat, Pak. Kèng bi' ghulâ èsebbhudhâ riwayat sè palèng kejjem. Molaè sampèyan bâk ngètèk ru sakonè'. Èngghi, kan? Èngghi, molaè. Jhâ' ghun maènga' ghulâ. Èngghi? Sè partama, qalla lisanuhu. Hah? Oke. Oke. Ampon. Terus. Wis. Kaulâ bilân pernah hadir. Kaulâ dhimèn pernah hadir ka sèttong pangajiân. Bâdâ sala sèttong ulama ka'dinto sè adhâbu, nèka riwayat sè bengngès. Orèng nèka jâèpon mènabi dhârâka ka ghuruna. Tèngkana nèka sampè' nyakè'è ka ghuruna, ka'dinto bhâkal èberri'na tello' musibana. Padâ tello', kèng dhâri duwâ' riwayat berbeda. Sè partama, qalla lisanuhu, tompol lèsanna ta' paraddhu ka masyarakat. Nomer duwâ', wa nasiya ma hafidha, èlmona ka'dinto kaloppaèn, sampè' dâlla ta' èamallaghi. Sè berrâ' ka'dinto sè nomer tello', wa khifa min su'il khatimah. Ghu'-lagghu' ka'dinto èkobâtèrraghi, ka'dinto matèna ta' nyambi iman. Ka'dinto sè berrâ'-berrâ'. Mon ka kaulâ, mèng-ghrimèng ta' ètemmo dâ' remma. Bâdâ riwayat sè bâk dhâmmangan. Ka'dinto masyhur, lebbi masyhur panèka. Kaulâ ghun pèra' mangghi dhâri katerangan ulama sè acarama ka'dinto, sè partama ka'dinto. Mon sè nomer duwâ' di kitab-kitab banyak. Napa? Orèng ka'dinto mènabi tèngkana sampè' masakè' ka tèngkana ka ghuruna, ka'dinto sè partama padâ bân sè ghellâ', nasiya ma hafidha, kaloppaè ka èlmona. Nomer duwâ', qalla lisanuh, tompol lèsanna ta' paraddhu ka masyarakat. Sè nomer empa', nèka bâk dhâmmangan, waftaqara fi akhiri umrihi. Ka'dinto bhâkal èpafakèr di akhir kehidupannya. Mon ghun fakir, bhândhânan kè mon pas matè ta' nyambi iman ka ka'emma kaulâ bân sampèyan. Betul? Pas bâdâ orèng atanya sakadhâng, "Apa boleh, Kiai, berbeda pendapat dengan gurunya?" Boleh. Imam Syafi'i berbeda pendapat dengan Imam Malik. Imam Ahmad ibni Hambal berbeda pendapat sareng ghuruna Imam Syafi'i, tapi dengan cara yang bagus. Sè Imam Ahmad bin Hambal tidak pernah merasa lebih alim daripada gurunya. Sè Imam Syafi'i tidak pernah merasa lebih alim dari Imam Malik bin Anas, dan seterusnya. Lah, mangkèn nèka kebablasan. Bânnya' orèng-orèng ka'dinto aromasa lebbi alèm, lebbi ghâghâ bân ghuruna. Lah, nèka sè ghu'-lagghu' para rabu, odi' mon essona, mapan mon sound system-ma, odi' mon kipassa, mapan mon kipassa, Odi' mon setrum sè bâdâ è ka'dissa', tapè ternyata kipas ta' berfungsi normal, sound system ta' odi'. Anapa? Karena ta' sambung bân setrum. Nah, ka'dinto para rabu, kaulâ meyakini aponapa kèyaè, Kèyaè Haji Faikun Nuha, ka'dinto pas pol-makompol dâri alumni bân santrè aktif, aghâ' samangkèn ghento èpapolong lèbât sholawatan panèka. Ma'lè terros asambung. Mon bilân para rabu ta' osa aghâ' panèka. Ya, mon bilân ka'dinto bilâ abâ'na ka'dinto alumni dâri sèttong pondhuk, katakanlah Burhanul Abror, ka'dinto pottrana pastè pamondhuk ka ka'issa'. Ma' pahèsep empèyan. Aponapa? Karena sakadhâng ka'dinto bâdâ sèttong hal. Sèttong hal ka'dinto kadhi ponapa? Dhâng-kadhâng bilâ alumni dâri sèttong pondhuk pesantren, bilâ ambu dâri pondhuk, nèka pas ta' tao ka kabhârrâ pondhuk sakalè. Ta' tao ka kabhârrâ pondhuk, jhâ' la bâdâ bangunan anyar è dâjâ, jhâ' la bâdâ bangunan anyar è lao', jhâ' sèra sè pon ghântè samangkèn, sampè' kèyaèna wafat ta' entar. Bhender? Bâdâ tadâ'? Padahal, saya ulang, padahal kita itu sehebat apapun, kalau di hadapan guru, kita sudah alumni 20 tahun yang lalu. Kalau di hadapan guru dan putra guru, kita tetap santri. Kaulâ mènabi èkabhuto neng Nurul Jadid, neng ri'-bâri'na èpapidato, makè pangajhiânna sèra, èpaburung bi' kaulâ. Èpaburung bi' kaulâ. Pas kemudian, bâh, abdhina la ngonjhâng la abit ka'dinto. Iyâ, jhâ' kaulâ sè ollè èlmo dâri ka'issa'. Kaulâ sè ngajhârin èlmo dâri ka'issa'. Mangkèn kaulâ èkabhuto ka'issa'. Enten nyo'on sapora kaulâ. Kaulâ mangkadhâ ka ka'issa'. Bâdâ sè ta' endâ'. Èngghi saè saos saka'dinto. Obâ ka sèyang. Torè. Pokokna jhâ' ganggu ka sè lem-malem. Kenapa? Karena saya di hadapan guru saya. Di hadapan Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, di hadapan kiai-kiai Nurul Jadid, saya tetap santri. Alumni itu kan hanya namanya alumni. Tapi yang dimaksud ya tetap santri. Disebut alumni karena saya tidak domisili di Nurul Jadid. Tapi kalau saya tetap membawa bendera Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Maka kaulâ mangkèn panèka apidato ghânjhârânna pagghun èatorraghi ka ru-ghuru. Kaulâ lesso panèka, sampè' mata baka', lesso, paya, parjhâlânan bân èn-laènna. Ya, nga' mangkèn ka'dinto, Kèyaè, mator sakalangkong. Ajunan atas, anu, ponapa, legghâna atèna beliau, acara èpabâk ceppet. Karena kaulâ maghrib kodhu bâdâ è Balung. È Balung Jember nèka pangajiân. Mon Balung marè sanèka pas ka Kaliwining, wah langsung ka Madhurâ. Lessona panèka bi' kaulâ ghânjhârânna èatorraghi ka ghuru. Èatorraghi ka rèng seppo. Tèghâl kaulâ makè ta' mèlo. Ta' mèlo. Anapa? Saporana. Muslè panèka sampè' dhâddhi nga' nèka mangkèn bânnè kèng karna Muslèna. Ngambuwâghi dhâri rèng seppona la ta' bisa. Ngambuwâghi dhâri status sosial juga ta' bisa. Mon ta' kèng ollèna barokana ghuru, ta' bisa Muslè aghâ' mangkèn pahelong-kalongèng kembhâng nga' panèka. Kan èngghi, Kèyaè. Apa èngghi? Dhâddhi, kaulâ mènta tolong. Nèka la kebijakan pondhuk. Aghâ' panèka alumni-alumni mau dijaring dengan kegiatan sholawatan nga' panèka. Dinah makè ta' istiqomah. Sè penting sabulân entar sakalèyan, jhâ' la du kalè. Sala la ta' entar, paghi' aghâbây kabhâreng sabhârâng. Dhu apa makè ta' dâ' iyâ? Dhu apa makè ta' sholawatan dâ' iyâ? Yâ, pas ngoca', "Dhu apa makè ta' nya'-bânnya' bhânta?" Yâ, bilâ la ta' entar, la ta' entar. Betul?